Ademas di esaki, tabata precisamente na momento di accidente dilanti waf cu un patruya di strandpolitie cu tabata bayendo pa brinda asistencia na e accidente ey a bin haya su mes envolvi den un otro accidente e mes. Esaki a sucede riba Sasakiweg na altura di Superfood. E patruya di polisnan di strandpolitie a dal den un taxi biniendo for di Bubali cu a lora su dilanti pa subi Sasakiweg. E patruya di polis, aunke bayendo cu zwaailicht y sirene direccion pa e accidente na altura di Aruba Ports Authority, tabata riba Sasakiweg bayendo direccion ariba. E patruya di polis a purba haya preferencia na e cruzada, aunke e tabatin luz cora, pero e taxi no a tuma nota di dje y como tal nan a dal den otro. E polis sinta na banda como pasahero a resulta levemente herida. Mando policial a presenta mesora na e sitio pa tuma nota di e coleganan envolvi den accidente. E taxista envolvi y e auto di polis cu a keda practicamente total loss. Manera ta custumber, ora cu un auto di polis ta envolvi den un accidente, e specialistanan di trafico ta presenta mesora na e sitio pa haci e investigacion necesario. Alto Comisario Dolphy Richardson tabata na e sitio di accidente hunto cu Minister Arthur Dowers. E hefe di polis a lamenta e accidente y a bisa cu esaki ta e risico di trabou. Polisnan ta pone nan mes bida na peliger pa por yuda otronan. Mayoria biaha nan ta logra, pero tin biaha manera e biaha aki, cosnan por bay diferente.